Kua roa te noho whenua ki Ihumātao e kawea ana, ā, koia te porotēhi e whakahē ana i te rironga o tētahi paraka whenua motuhake hei whenua whakawhanake whare hou. Neke atu i te 400 kāinga e tumanakotia ana ka whakatūria ki runga i te whenua nei e 33 heketea te rahi, ā, kei ōna tahataha ko te wāhi tapu, arā ko Ōtuataua, kei kōtata hoki ko te papakāinga matua o Ihumātao. Hei tā te Manatū ā-Iwi o Te Kawerau ā Maki, e mahi tahi ana rātou me ngā kaiwhakawhanake whare, arā a Fletchers, ā, he hauwhā hoki o te whenua motuhake ka whakatahangia hei whenua wātea e wātea ai te ara ki te wāhi tapu o Ōtuataua. Engari, hei tā te pūrongo a Hānia Douglas, ka whakawhārikingia e ngā kaiārahi o te noho tāuteute he petihana ki Pāremata, koia pea tā rātou tū whakamutunga ki te whakakāhore i te whanaketanga whare hou nei. Me hanga whare, me waiho rānei te whenua kia wātea? Koina te pātai e tohe tonutia ana ki Ihumātao. Ko tēnei tōku tūrangawaewae, ko tēnei tō tātou whenua, tō mātou whenua hoki. Ko ngā whenua nei, he whenua nā tauiwi, ā, kua hokona ki a Fletchers, nā rātou anō i hoko ki te mahi whare. Heoi anō, kua whakarite petihana te rōpū Soul hei toko ake i tō rātou tohe. Hei tā Pānia Newton nō te rōpū Soul, he tohu tēnei kei te whakapono te ao ki tēnei tohe. Ki au nei, ia rā, korekau he whare ki runga i tēnei whenua kei te wikitōria mātou. Ko tētahi o mātou moemoeā kia tukuna tēnei whenua hei, hei wāhi tapu, pērā ki a Ōtuataua hoki. Engari hei tā Wārena Tauā, Toihau o Te Kawerau ā Maki Iwi, he take whakapapa tēnei. He whakapapa anō tāku ki konei, ki te taha o tōku pāpā. Tata ana ki te 60 ngā tau. Whānau mai au ki kona, tupu mai au i kona, tupu mai au i raro i ōku mātua tūpuna, kāre au e mōhio ana ki te kōtiro nei, ōna mātua, ōna tūpuna. Hei tā Taua, koia tonu tētahi i tohe i te take nei i ngā wā o mua. Engari i te whai wāhitanga atu o te iwi ki ngā whakaritenga kia tiakina ngā wāhi tapu o te iwi, kia wātea hoki ētahi o ngā whare ka tū ki te iwi, kei te mahi tahi te iwi ki a Fletchers. Nā wai i whakamana i a rātou? Kei te kī mai ngētehi o rātou kāre rātou whakaae ana i aku kōrero e pai ana, kāre au e kōrero ki te rawaho. Heoi anō, hei tā Newton, kāore ōna nawe ki te iwi. Ko tā te petihana a Soul, he whawhai ki a Fletchers, ki te kāwanatanga hoki, ahakoa ngā whakaritenga o te rūnanga. Tēnei huarahi e hīkoi nei koe, ka aha mehemea kei te hē, ka, ka aha mehemea kāore he hua ka puta ki te iwi i tēnei tohe. Ki au nei, ka te, he, ki au nei, ka, he tū tēnei mō te whenua nō te mea he kaitiaki ahau. Ka kawea te petihana nei ki ētahi wāhi tohe whenua, ka tae ki Te Whanganui-ā-Tara a te Rā Tū e heke mai nei. Hānia Douglas, Te Karere.